Hola, ¿qué tal? Estamos nuevamente aquí en Master Frenos, en este caso con este Honda Civic. Nos llegó otra pregunta referente a cómo nos podemos dar cuenta cuando ocupamos el cambio de balatas. Usando ejemplo de estas balatas del Civic, podemos ver que por grosor son relativamente nuevas, es decir, todavía les queda una larga vida a estas balatas. De este lado podemos ver esta pieza, esa es un indicador de cuando hay que hacer el cambio de balatas. Ese indicador, para que lo puedan ver, aquí hay otra balata, podemos ver el mismo sistema indicador, donde vemos que es una laminita. Al llegar la balata al nivel de esa lámina va a empezar a rayar nuestro disco ligeramente, provocando un ruido, el cual es bastante notorio, un poco incómodo, que lo que trata de decirnos es que es necesario llevarlo al taller para hacer el cambio de balata antes de que la balata se termine y empiece a rayar el disco. Este es un ejemplo de otra balata que, como pueden ver, literalmente se terminó y comenzó a raspar la balata con el disco, arruinando el disco, y esto haciendo que la reparación sea aún más costosa. Para cualquier duda, comentario, te puedes comunicar aquí a Master Frenos o enviarnos un inbox para cualquier cotización o cualquier información. Te esperamos.